Bonswar e byenveni a Economic Watch. Pour tanto, se mwan, Sylvie, ki pou prezant sa enn progranm. E parey labitid, dan nou progranm, nou adres bokou size pour ou kapab azour avek ki pe arive dan nou lekonomi Sesel. E isi, nou fer li en pti pe pli fasil pour ou konpran. An se moman, nou adres en size ki dan konversasyon bokou dimoun, e la mon pe koz lo Air Seychelles. An se moman, sa lakonpannyen pe diskit avek bann bondholders lo ki pli meyer fason pour ariv lo en konsansis ant le de parti lo kredi ki Air Seychelles i dwa sa bann envestiser. Me Air Seychelles pa dwa zis bann bondholders, Air Seychelles i osi dwa gouvernman Sesel. Dan tou sa tirbilans, ki lavenir aeryen nasyonal Sesel e ki i devret fer pour regarde si i devret reste dan dezer? Nou fer en bilan avek plizyer dimoun pour konn zot analiz. I sa semenn ki nou pou konnen si Air Seychelles in tonm dakor avek bann bondholders lo en formil peyman pour rann sa bann envestiser zot larzan. Air Seychelles ti fer en demann avek Lakour Siprenm ver milye mwa Septanm pour li kontinyen bann negosyasyon an deor lakour. Bann bondholders pe demande ki Air Seychelles i rann zot zot 71.5 milyon dolar Ameriken ki zot in envesti dan sa laliny aeryen, ouswa sa lakonpannyen i fermen. I annan en pe letan deza depi ki topik konversasyon Air Seychelles in vin dyalog toulezour parmi lapopilasyon lokal. Eski sa lakonpannyen avek tou son det ki in akimile i annan en lavenir e en relevans? Ki i merit fer? Ki prosen letap son vol? E ki mannyer i devret renegosye son flight plan si i oule sorti dan sa zonn tirbilans ki i pe vwar li ladan aktyelman? The sustainability of Air Seychelles and the question that arises around this has always been and will always be very complex, will be very difficult, and will be even delicate. So complex it is because of the financial structure that there is. Difficult in terms of calculation because there are certain rollover effects. That's what people say who are for Air Seychelles, because how do we exactly calculate the profit that Air Seychelles does? Of course, there has been a loss for many years. The government, since a long time, by the way, a lot of people did not know, since a long time, the government was subsidizing Air Seychelles. We have to be very fair and clear with this. On the other hand, there's been the positive rollover effects, like many people mentioned. For example, the tourists that came here, they brought money into the economy, and the salaries that have been paid for Air Seychelles staff has been salaries that have been taxed, which is again good for the government. The people, of course, had spending power. They paid their houses, they paid their cars, they paid their daily life and routine, and it created jobs. So these are also positive rollover effects. So when we create a balance sheet for Air Seychelles, we should not just look at the short-term positive effects, but also the long-term and other rollover effects, like I would call them. And there has been some. So this is why the government decided many years to say, okay, we keep Air Seychelles alive, we subsidize it because we have other rollover and wider spread effects. And that was something that it was understood at that time. We maybe come now to a certain junction where we see Corona is also giving a certain end result to that, that we maybe come to the conclusion we should maybe concentrate on the domestic affairs of the airline. Air Seychelles, mwan, mon krwar Air Seychelles i annan en lavenir. E ler mon dir sa, mon bezwen osi define, ok, ki mon pe esey dir. Akoz Air Seychelles i dan problenm finans. E i dan problenm finans akoz i pa'n ganny byen administre dan lepase. Me nou pa kapab zis pran li, zet li, akoz i en asset pour pei. Pandan COVID, ler avyon pa ti kapab vin isi, Air Seychelles ki'n bezwen al Moris, al Sid Afrik, al dan Lenn, al rod latizann pour vini, pour anmennen, pour transport dimoun dan bann ka irzans. Sa nou bezwen toultan gard an konsiderasyon. Me le problenm se sa bann gro flight enternasyonal pour nou al compete avek Emirates, avek Etihad. Sa, an se moman, i pa vayab e nou pa pou kapab fer sa. Right now, tourist is number one. Prezan, bann carrier pou vini, zot vin compete ek nou, se nou. Nou prezan, nou fodre nou konnen ki mannyer nou fer pour protez sa ki pour nou. Nou pa kapab les carrier vin kot nou, compete ek nou, eski ler i detri nou. Akoz zour nou pou vir deryer, nou dir nou bezwen nou airline la. La sa larzan ki nou pe koz pour nou tire, pour al pey isi, pour al pey laba, bondholders and so creditors and so on, i pa pou ase pour rekonmans sa airline. Pour al rekonmans ankor si nou deside rekonmanse. So my advice right now, so let's take it seriously, very seriously. Ki mon krwar gouvernman pe pran li serye. Annou met li byen. Rezilta negosyasyon avek bann bondholders donk pou determinen ki pou lavenir laliny aeryen Sesel, si pou kontinyen fly the Creole Spirit. A note ki si sa pa marse, Air Seychelles e gouvernman pou bezwen rod en fason zener 71.5 milyon dolar Ameriken pour ranbours sa bann dimoun e biznes ki'n met zot larzan dan sa laliny aeryen. Me eski gouvernman pou ankor enn fwa anvoy en bwe sovtaz pour sov Air Seychelles apre ki'n sov li inisyalman dan negosyasyon avek lakonpannyen Etihad? Ziska prezan, napa okenn lenstitisyon finansyel ki'n donn lendikasyon ki zot pare pour anvoy en lanmen sekour. IMF, lo son kote, in tre kategorik. Sesel napa drwa pran okenn sou dan sa loan akonpannyman ki in gannyen avek sa fon pour pey sa det ki Air Seychelles i annan avek bann bondholders. Where do you think we went wrong with the airline? It's not easy where, you know, when you see the bigger picture, what is wrong, what is right. In Seychelles, always there's a connection, and it's true all around the world, it's the same thing. Because in economics, we still look at, or we try to look at the rational numbers. But the life is not in rational numbers. Life is in jobs. Life is in things that, in a social manner, things that, again, the rollover effects, you know, how is everything in a bigger picture, in the combined, in the complete idea. So in that way, the government of Seychelles did not go so wrong because they simply wanted to create the jobs, have the national pride, which is an airline, have the marketing effect of the local airline. At the detriment of the economy of the country. To some extent, yeah. There has been times where the detriment has been manageable, where it's been small. We come now to a time where the detriment is become too big and not manageable anymore. So that is maybe, that hints to the uncomfortable and unpopular decision that maybe to the segment of international flights of Air Seychelles should be maybe winded down. Bokou i annan zot prop solisyon pour sirvi Air Seychelles, me tou i depan lo sa ki asiz lotour sa latab negosyasyon. Apre en vatevyen ki'n ale pour plizyer mwan, nenport ki desizyon ki ganny pran devret ganny fer avek bokou pridans e dan en konteks realite. Air Seychelles fodre nou gard li, me selman sa loperasyon enternasyonal fodre ganny trim. Bann staff ki annan tro bokou bezwen les ale, bann gro lapey ou bezwen les ale. E gard nou enn de pti avyon ki nou kapab fer larout rezyonal. Moris i profitab, Dubai i profitab. Sa ki nou bezwen pe fer. Solisyon la se rod fason mannyer pour rezoud sa det ki nou ladan, me Air Seychelles, konman en lakonpannyen, konman en asset nasyonal, nou bezwen gard li. Sa napa kestyon lo la sa. Konbyen tan ou krwar nou devret donn Air Seychelles pour li kapab rearanz li, remet son sega an ord, revin en laliny aeryen profitab parey ou pe propoze? Sa nouvo board ki'n vini la pour Air Seychelles, li son travay pour fer egzakteman sa ki ou pe dir mwan la. Det ki Air Seychelles in akimile in ariv dan en sitiasyon an deor kontrol e menm konpleks. An se moman, parey nou'n fer resorti, bann bondholders i oule ki zot ganny rann zot 71.5 milyon dolar ki zot in envestir dan sa pti lakonpannyen. Nou rapel ki inisyalman, gouvernman ti fer en premye propozisyon pour rann zis 20 milyon dolar Ameriken, me bann bondholders pa ti oule tann pale. Avek bann negosyasyon ki pa ti pe bouze, bann bondholders ti pran en lot stratezi. Sa fwa si zot ti fer en demann avek Lakour Siprem Sesel pour ferm enn fwa pour tou Air Seychelles, oubyen fer sa lakonpannyen ganny likide, parey i ganny dir dan term legal. An se moman, Air Seychelles i annan trwa brans prensipal, dabor enternasyonal, domestik e ground handling. I sanble ki sa konponan ground handling i pli enportan e pli profitab. Petet nou konnen akoz. Sesel i bezwen touris e i bezwen met tou bann servis pour pran swen avek sa bann viziter ler zot ariv lo airport e osi kargo ki pas atraver airport Pointe Larue. So you think that the ground handling operation and the domestic operation can be not a savior, but at least keep it afloat? Not just that, it could be even a chance. I'm thinking, for example, Seychelles is looking at more luxury and more quality tourism in the future. And there's this plan that our outer islands, for example, should be more developed in high quality, like Île Plate, with, I think the Waldorf Astoria is going to come, with a huge and very luxury resort. So the idea would be maybe when we develop some of these outer islands to a very high-class luxury resorts, we need air transfer. So could there be maybe one day the idea that we merge the IDC planes with Air Seychelles and we try to foster and flourish a domestic airline that is much bigger than it is today? Because once the demand would be there for the outer islands, the demand for domestic flights would also be much more than it is today. So maybe that is something that will be a nice idea and a good development for the future. And the ground handling, obviously, the more airlines come, the ground handling makes good money, is very okay and efficient. So ground handling is something I think where the profitability is there and where we can still do more. And that will be something where some of the jobs can even be absorbed into, because, you know, again, economics is one thing, but we have to see things in a bigger picture. There's politics in there, there's the social factor, and there's the economy. Dapre bann eksper legal, bann prosedir administrasyon ki lakour i kapab pran dan ka kot negosyasyon pa marse, se apwent en administrater pour administre sa lakonpannyen san prezans son board. Sa administrater, li, son devwar se regarde ki konponan lakonpannyen ki pe fer pli byen e larzan kot i annan profi i ganny pran pour pey bann det ki annan. A note ki Air Seychelles pa zis dwa bann bondholders, me gouvernman osi, e bokou. Ki mannyer sa? Zot rapel ki gouvernman Sesel ti pran tou liability oubyen tou det ki sa lakonpannyen i annan, en ekivalan anviron 69 milyon dolar Ameriken, ki Air Seychelles ti annan avek Etihad. Gouvernman ti answit negosye avek Etihad pour li pey zis 11.5 milyon dolar. Peyman dan sa 11.5 milyon dolar pou ganny fer an trwa porsyon: 5 milyon an 2022, lannen prosenn, 5 milyon an 2023 e 1.5 milyon an 2025. Depi 2012, gouvernman pe ed Air Seychelles avek son bann det. Ozordi, 2021, sa bann det in ariv 1.2 bilyon roupi. Well, when you mentioned the court case, so definitely there's turbulences there. And this shows also that, to some extent, again, what I think the population has to understand. I know it's not popular, I know it's hard to understand, and it's something that is very delicate and emotional for Seychelles. But the finances of Air Seychelles have put a big burden on the government of Seychelles and the finances of the whole country. So it affects all, it affects everybody. And this debt, or this money, if you will, could be used for other things, for the beneficial being and the beneficial future of all Seychellois. So in that terms, I would say yes, it's going to be a bit rough because it's been in a direction where the debt is really kind of high, where the bondholders now go to court, and that does not leave so many options now for the government or for the people of Seychelles to decide upon. But I think, again, every constraint has also a chance. And the chance I mentioned, that we concentrate on our domestic airline, that we concentrate on the ground handling. We take this as a positivity. We have to think maybe now, what is the time frame we talk about? I would say normally under economic terms, we have to wind up right tomorrow. Under social terms, I would say let's have not just the economic solution, but let's also have a patriotic solution. So, and that would mean we take a date, maybe in 1 or 2 or 3 years, decide upon that, And that's where we have to transform into this other Air Seychelles of the future, which will still be the pride of the country, which will still create a lot of jobs. And I believe we have to get this courage to accept what is the future. And we also have to make a certain risk analysis and risk management. Nou lo menm paz, Air Seychelles is our national carrier. Me sa lanpayaz ki ladan, ou war sa nyaz lo la, ou pa konnen si pou spread its wings ankor. Eski ou optimistik, ouswa you have mixed feeling, ouswa parler ou dir, be wi, mon konnen deep inside i pou reste, i devret reste, me kot finans, kot biznes i konsernen, nou pa kapab anmenn lemosyon ladan. Nou pou bezwen realis. Let's be realistic. Akoz mon dir ou i devret reste, enn, nou'n koz lo la, se nou lekonomi bezwen Air Seychelles. Dezyenm, si Air Seychelles i konnen ki i pe fer, i pou break the ice. E sa bann dimoun ki gouvernman in apwent zot, enn de apwentman, i annan board, i annan, what do you call it, i annan en lot komite ki mon tande in apwente. Si sa bann dimoun, zot pran sa tas ki'n ganny donnen serye, nou sov Air Seychelles. Bondholders or Etihad Group through Apex, zot pe met gouvernman, zot pe met Air Seychelles an kour. Me nou kapab build en lot alternatively, rearanz nou airline dan en lot fason. Ou met sa an kour. It's like a government coming into power. Me zot get politik. En gouvernman i campaign pour li vin o pouvwar, enn i o pouvwar li. Me sa enn ki pe campaign pa fer shadow government. Me kwa ki anpes nou fer shadow company la, fet parey. Pour kontinyen nou regard popilasyon Sesel, eski ou ti konnen ki annan plis zonm ki madanm? Dapre dernyen sif prodwi par Biro Statistik Nasyonal Sesel, ziska Zen sa lannen, i annan plis ki 50 000 zonm e 48 000 madanm. Ti annan plis ki 700 nesans e par lao 450 lanmor. Nou fer en rapor lannen fini, me selman lenformasyon lo striktir popilasyon, nou fer li tou le mid-year. Akoz mannyer nou kalkile, toulezan nou age nou population down konmsi en an. Apre nou aziste avek nesans ki'n arive, apre lanmor, apre migrasyon, me selman la nou pa pe kont li. Lenportans pour annan en population estimate, se ki i gid gouvernman dan son bann polisi. I annan, nou servi population estimates parey pour kalkil GDP per capita. Detrwa, i annan bann departman finans i servi osi lenformasyon popilasyon, as well as lerestan MDAs, parey Minister Lasante, Ledikasyon. So, population estimates i en konponan enportan ler i pour formil bann polisi gouvernman. Dapre Biro Statistik Nasyonal, popilasyon Sesel ziska le 30 Zen sa lannen ti plis ki 99 000 dimoun, pour et pli presi, 99 202 dimoun. Sa i reprezant en logmantasyon 740 dimoun, ouswa en krwasans anyel 0.7% lo le 1er Zilyet 2020. Sa latab ki nou vwar lo lekran i montre sanzman dan popilasyon depi Zanvye 2020 ziska Zilyet 2021. Depi Zanvye ziska Zen 2020, ti annan 98 055 dimoun dan Sesel. 727 nouvone, 320 lanmor, zero dimoun ki'n imigre, ki fer en total 98 462 dimoun dan Sesel ver lafen Zen 2020. Ver lafen 2020, savedir Desanm 2020, popilasyon Sesel ti 98 963 dimoun. Sa, apre 827 nesans e 326 lanmor. Pandan peryod Zanvye 2021 e Zen 2021, in annan 711 nesans e 472 lanmor. Popilasyon total ziska Zen 2021, alor, ti 99 202 dimoun. Avek sa lestimasyon ki zot in pibliye, eski zot santi pour dir popilasyon pe vin pli zenn, pli vye, nou bezwen fer keksoz akoz nou pe vin pli vye. Ki zot santiman? Wi, mon'n remarke ki nou popilasyon pe vyeyi, i akoz bann polisi ki gouvernman in mete with regards to access to health, ki'n fer ki nou popilasyon i viv pli lontan. Me selman i enpakte osi lo bann resours ki gouvernman i kapab provide with regards parey to ASP, bezwen plis larzan pour provide pour sekirite sosyal, pli nou popilasyon i vyeyi. An sa ki konsern nesans par group laz e distrik, parey latab i montre, Perseverance ti annan plis nesans avek 45 madanm ki ti tonm ansent e ganny baba, senk ladan ti anba 15 an. Baie Ste Anne Praslin ti annan 44 nesans e distrik Beau Vallon 41 nesans. Letan nou regard poursantaz total nesans par distrik, distrik Saint Louis i top score, 21.9%. Au Cap i swiv avek 21.4% nesans, English River 20.8% e Grand Anse Mahé 20%. Pour popilasyon par distrik ziska Zen 2021, Biro Statistik i dir nou ki Anse Aux Pins ti annan 4304 dimoun, Anse Boileau 4159, Au Cap 4382, Anse Etoile 5015 dimoun. Anse Royale 4741, Bel Air 3010, distrik Baie Lazare 4015 zabitan, Bel Ombre 4061. Beau Vallon 4085, Cascade 3871, English River 3797, Glacis 4081. Grand Anse Mahé 3626, Les Mamelles son popilasyon i 2765, Mont Buxton 3220, Mont Fleuri 3473. Plaisance 4039, Port Glaud 3132, Pointe Larue 3267, Zil Perseverance i annan 4660 zabitan. Roche Caiman li, son popilasyon i 2952, Saint Louis 3293, Takamaka 2896. An sa ki konsern Praslin, La Digue e lezot bann zil, nou vwar Baie Ste Anne Praslin avek 4863 zabitan, Grand Anse Praslin 3939 zabitan, La Digue li, i annan 2973 zabitan. Other Islands, oubyen sa ki nou apel zil pros, i annan 583 zabitan. Ziska prezan alor, distrik Anse Etoile i distrik avek plis zabitan, avek 5015 dimoun. E distrik Les Mamelles i annan pli pti git dimoun, avek 2765 zabitan. Ki fer ki an Zen 2021, popilasyon Sesel ti 99 202 zabitan. Mon asire ou ki dan lakour ou'n deza tande gouverner i dir ki Labank Santral pe al ser ousinon relax son polisi moniter pour sa 3 prosen mwan. Ki sa i vedir? Kisisa polisi moniter e ki mannyer sa bann desizyon i ganny pran? Sa i zisteman nou size ki nou pe al get plis lo la dan nou kwen Economics Made Easy. Polisi moniter i bann mezir ki en labank santral i servi pour enfliyans nivo konsonmasyon dan lekonomi an zeneral, avek bi asir stabilite dan pri, ki lobzektif primer Labank Santral Sesel e osi lamazorite labank santral dan lemonn. Par konsonmasyon, nou le dir lakantite komodite ek servis ki ganny servi par en endividi, biznes e gouvernman. Stabilite dan pri i kan nivo pri komodite ek servis an zeneral i reste stab, ouswa i reste a en nivo akseptab. Savedir en nivo lenflasyon ki reste ba. I annan plizyer fason enplimant polisi moniter e i a diskresyon bann labank santral oubyen lotorite moniter pour desid ki kalite lankadreman i pli favorab pour zot lekonomi. Par egzanp, Serten pei i annan en polisi moneter ki baze lo kontrol lakantite likidite i annan dan sistenm banker, sa ki nou apel reserve money targeting, ki Labank Santral Sesel ti enplimant depi 2008 ziska 2018. Bann pei pli avanse i souvan enplimant en polisi moneter ki target en nivo lenflasyon ki zot konsider ideal pour zot krwasans ekonomik a long term. Lankadreman polisi moneter aktyel Labank Santral Sesel i baze lo en sistenm ki enfliyans to lentere dan sistenm banker. To lentere polisi moneter ki ganny determinen par Labank Santral i reflekte bann kondisyon neseser pour asir stabilite dan pri dan kour a mwayen term. Sa i servi konman en gid par bann lenstitisyon finansyel vizavi to lentere ki zot ofer kliyan ler zot kit larzan lo zot kont oubyen pret larzan. Sa i evantyelman annan en lenpak lo lezot lendikater ekonomik, sa i bann statistik kle ki ganny servi pour analiz lekonomi, tel ki nivo lenflasyon, to lesanz e krwasans ekonomik. Polisi moneter i kapab swa relax oubyen restriktif. En polisi moneter relax i kan Labank Santral i ekspekte en nivo lenflasyon ase ba dan kour a mwayen term e i fer desann son to lentere polisi moneter pour endike i pe kit plis likidite dan sistenm banker pour ankouraz plis aktivite ekonomik. Sa i vedir to lentere lo bann laliny kredi e lo savings i osi ekspekte desann. En polisi moneter restriktif ouswa sere i kan Labank Santral i ekspekte en logmantasyon dan nivo lenflasyon dan kour a mwayen term e i fer monte son to lentere polisi moneter pour endike i pe retir plis likidite dan sistenm banker pour redwir demann total dan lekonomi. Dan sa ka, to lentere lo savings e lo kredi osi ekspekte monte. Tou le 3 mwan, Board Labank Santral i pran en desizyon lo polisi moneter pour sa prosen kar lannen. Polisi moneter i annan en laspe forward-looking, kot desizyon ki ganny pran i baze lo previzyon bann devlopman ki kapab arive dan kour a mwayen term. Sa i ganny reflekte dan bann lendikater makroekonomik, par egzanp, lenflasyon, devlopman dan marse lanplwa, devlopman dan marse deviz etranzer, krwasans ekonomik e plizyer lezot ankor. Apre ki Board in fer en desizyon, sa i ganny kominike avek piblik atraver en konferans lapres ki Gouverner Labank Santral i fer e osi atraver en kominike lapres ki ganny pibliye. Sa desizyon i osi ganny prezante avek bann reprezantan sekter banker. Sakenn de nou i annan bann diferan prodwi e servis finansyer ki nou enterakte avek dan nou lavi toulezour. Konman en kliyan, i annan serten responsabilite ki nou bezwen pran letan nou akse bann prodwi e servis, me osi kapab eksprim nou konsern letan i neseser. Dan Home Economics tanto, nou konn plis lo fason ki en kliyan i devret adres en konsern ouswa konplent vizavi en prodwi ousinon en servis ofer par en lenstitisyon ki tonm anba sipervizyon Labank Santral. Konman en kliyan, ou annan en drwa pour ganny akse avek bann diferan prodwi e servis finansyel ki egziste dan pei, e ou annan responsabilite anver fason ki ou servi sa bann prodwi e servis. Konman en kliyan, i osi kapab arive ki ou santi en keksoz pa'n mars byen. Par egzanp, ou pe verifye tranzaksyon lo ou kont e ou vwar en larzan in ganny tire, me ou asire ki pa ou ki'n fer sa tranzaksyon. Ouswa ou'n apros en lenstitisyon pour en loan, me ou pa'n gannyen e ou pa pe konpran akoz. Ki ou kapab e devret fer dan en tel sitiasyon? Si ou pa'n satisfe avek aksyon oubyen menm standar en prodwi ou servis ki en lenstitisyon finansyel ki tonm anba sipervizyon Labank Santral, tel ki en labank ouswa biro lesanz, ou konplent inisyal i devret ganny fer avek sa lenstitisyon konsernen li menm. Me ki mannyer eski ou fer en konplent? Ou kapab fer li an ekri atraver en let ouswa email, oubyen menm par telefonn. Eksplik ou konplent dan en fason kler e donn tou detay neseser. Dir klerman kwa ki ou ti a voudre sa lenstitisyon i fer pour rezourd ou konplent, par egzanp, en refund ouswa en leksplikasyon. Fer sir ou donn tou lenformasyon personnel, tel ki ou nimero kont, non e kontak, e osi soumet okenn dokiman relye avek sa konplent. En lenstitisyon ki'n resevwar en konplent i annan en dele 21 zour pour donn ou en larepons final, ouswa donn en leksplikasyon lo akoz ki i pa pe kapab donn en larepons final e dir ou kan ki ou ekspekte ganny en larepons. Si ou satisfe, fer konnen sa lenstitisyon an ekri. Ou devret fer sa dan lespas 4 semenn apre ki ou'n resevwar en larepons. Sinon, sa lenstitisyon pou konsider sa ka konman rezoud. Si ou pa satisfe, ouswa santi ki sa sitiyasyon pa'n ganny byen remedye, la ou annan sa opsyon pour kontakte e soumet ou konplent avek Labank Santral. La osi, ou kapab fer li atraver en let, email, ouswa par telefonn. I ou drwa pour ganny en bon servis avek bann lenstitisyon finansyel ki ou angaz ou avek. Labank Santral pe travay ansanm avek lezot partner pour ranforsi kad legal pour asir proteksyon konsomater dan sekter finansyel. Minis Finans in anonse ki gouvernman in fer en savings plis ki 1 bilyon roupi dan son bidze ziska prezan. Letan i ti prezant son revi bidzeter pour lanmwatye lannen avek Lasanble Nasyonal, Minis Finans Naadir Hassan ti dir ki sa i premye fwa i arive. E zisteman avek nou pour donn leklersisman, se Sekreter Deta pour Finans, Msye Patrick Payet. SS, bonswar e byenveni. Bonswar e mersi pour ganny nou lo progranm. Mersi. En plezir. SS, i annan en koupir vreman sibstansyel ki'n arive, anviron 1.2 bilyon roupi. Ki vreman sa i vedir? Premyerman, nou regard li konman disiplin fiskal. Akoz, parey ou konnen, kantmenm ou en minister, en antite ganny alokasyon bidze, i pa neseserman ki i bezwen depans tou son bidze, i bezwen fer sir ki at least i pe depans li dan fason pli pridan, sirtou dan sa lankadreman ki nou ladan pour lemoman. So, dan legzekisyon bidze, nou'n vwar ki i annan bokou disiplin plis fiskal ki'n arive. Dezyenmman, parey zot konnen ki menm si depi lannen pase nou pe fer en budget deficit, so nou pe pret larzan. Nou pa pe ganny tou sa reveni pour nou bann depans, nou pe pret larzan. So, sa lannen nou ti pe fer forecast en deficit 3.4 bilyon roupi. Savedir nou ti bezwen pret 3.4 bilyon roupi, me selman avek sa revi, nou'n vwar ki nou pou bezwen zis pret selman 2.5 bilyon roupi. So, in allow nou avek sa rediksyon dan bidze pour nou kapab pret mwens larzan. Dan plas 3.4, nou pe zis pret 2.5 bilyon. So, i montre ou ki gouvernman i bezwen vwar ki avek sitiasyon ekonomik li menm, i pa zis dimoun ki pe fer sakrifis, gouvernman osi bezwen fer sakrifis. Akoz sansan, si nou ti pe kontinyen zis depans bidze, parey tou keksoz konmsi i oke, nou ti bezwen pret plis larzan dan marse, e si nou pa ti pou gannyen, nou ti pou bezwen koupe sa bann larzan. So, anmenmtan, i osi montre nou ki reveni ki nou'n gannyen in ogmante. Mon krwar nou pou pas en pe plis lo la pli tar, me selman tousala in montre ki sa disiplin fiskal sa lannen dan egzekisyon bidze gouvernman. E kwa ki'n vreman permet gouvernman pour li kapab fer sa kalite savings? Premyerman, si par egzanp, letan ou regard bann diferan heads ki gouvernman in fer alokasyon bidze, par egzanp, si nou get lo kote saler, i pa neseserman ki menm si ou'n ganny alokasyon saler, ou bezwen fer sir ki at least ou pe ganny sa bann dimoun ki ou bezwen dan sa minister ou sa departman gouvernman. E nou'n vwar ki letan, menm si i annan advertisman ki'n ganny fer, napa sa dimoun kalifye dan sa bann serten sekter ki gouvernman i bezwen sa bann dimoun. Dezyenm, se to lesanz. Letan nou ti pe fer forecast prozeksyon dan bidze 2021, nou tou nou konnen kot to lesanz ti ete 2020, e nou'n servi sa en pe on average, mwayen term, ki mannyer nou forecast bidze, nou'n servi en to lesanz en pe pli o. Me avek sitiasyon ekonomik, ki aktivite in pli dinamiz dan lekonomi, nou'n ganny en pe plis dolar, ki'n fer to lesanz in redwir. So sa in ed nou osi pour fer en pe savings, dan menm si bann minister pe fer sa depans, me in fer li avek en to lesanz, nou bezwen zis mwens roupi menm si nou ti pou fer sa bann depans an dolar. Apre, en lot sirkonstans, se enplimantasyon proze kapital. Pli gro sonm ki letan nou regarde, se rediksyon, se dan proze kapital. En problenm nou'n vwar, se dan egzekisyon proze kapital. Nou'n vwar sa i en issue, e sanmenm sa ki gouvernman in propoze pour met en infrastructure agency, ki li i annan sa kordinasyon, sa rol kordinasyon avek tou bann minister dan bann proze kapital ki ganny enplimante. Me selman letan ou get dan proze kapital osi, i annan en konponan ladan signifikan ki bann don ki nou ti pou gannyen avek gouvernman Lenn. Me selman tousala in ganny en pe retar akoz sitiasyon COVID. Parey dimoun i okouran ki sitiasyon COVID dan Lenn in prolonze 3 mwan. So bann dimoun pa'n kapab vin Sesel pour fer zot bann vizit, bann kontrakter ki ti dan pre-bidding procedure, zot pa'n kapab vin Sesel pour fer sa bann prosedir tender. So, tousala in met en pe retar dan bann prozeksyon depans gouvernman. Apard sa rediksyon dan depans gouvernman, nou'n osi vwar en logmantasyon lo koleksyon reveni. Yes. So, en pti pe lo la? Lo kote koleksyon reveni, sirtou dan taks, nouvo prozeksyon ki nou'n fer, nou pe reviz prozeksyon par lao 418 milyon, par lao sa orizinal forecast ki nou ti'n fer. Akoz sa in arive ki mainly se krwasans ki nou'n gannyen dan lekonomi. Letan nou ti pe fer nou bidze orizinal, nou ti pe fer en prozeksyon pour annan krwasans domestik brit zis 2%. Me akoz pei in reouver, touris in antre plis, e aktivite dan lekonomi in en pe pli byen, in ogmante. So, letan ou regarde, nou'n fer nou revi dan prozeksyon krwasans dan domestik brit pour ariv 6.7%. So, avek sa, definitivman, i annan plis reveni, i annan plis koleksyon dan reveni, prensipalman dan VAT, ki marse, parey ou konnen, dan tourism, dan touris. So, sekter touris pe fer pli byen konpare avek nou prozeksyon. Apre, en lot prozeksyon ki nou ti'n fer dan nou bidze orizinal, se dan income tax. Nou ti krwar, akoz nou ti pe prozekte en krwasans en pe, apepre zis 2%, nou ti krwar kekfwa sa kantite lanplwa pa pou ganny mentenir parey lannen pase. Me nou'n vwar ki mazorite bann landrwa in mentenir zot bann dimoun. So, definitivman, zot in kontinyen pey income tax. So, sa en lot level ki nou'n vwar ki nou'n kolekte en pe plis e prozeksyon in ganny revize. Dan business tax osi, i montre ou ki keksoz ki ti arive lannen pase, i annan bann sekter ki'n still kontinyen fer byen. Alors, zot business tax ki SRC pe kolekte, nou'n vwar sa osi in pli byen fer. Letan nou regard tousala, lenpresyon ki nou pe gannyen, se ki lekonomi in fini rekipere e pourkwa pa pas en pe sa savings avek bann travayer, par egzanp. Eski sa i leka? Eski i pou posib? Nou, letan nou regard li, lekonomi, wi, i pe agrandi, i pe grosi, me selman i pa ankor ariv sa level parey i ti ete 2019. So, nou bezwen en pe pli pridan dan depans gouvernman. Nou pa kapab zis akoz nou pe ganny sa savings sa lannen, zis pas in, par egzanp, pour travayer ouswa ogmant depans gouvernman. So, nou bezwen en pe pli pridan. Nou konnen, baze lo sitiasyon mondyal, COVID-19 pa ankor sorti, i ankor la. Avek bann variant ki pa ankor arive, i ankor still annan risk ki tap Sesel ankor. So, nou bezwen met tou sa bann risk an gard e nou bezwen fer sir ki menm si ou pe ganny bann reveni adisyonnel, ou bezwen save li. Letan nou regard, par egzanp, nou debt to GDP ratio, 2020, i ti almost 100%. Mon konnen lafen zen 2021, in ariv 80%. So, letan nou ti regard li 2019, i ti almost 61%. So, i pa ankor ariv sa level. E bidze, menm si ou pe ganny reveni adisyonnel, ou pe still fer en budget deficit. So, ou pe still pret larzan. Sa larzan ki ou pe prete, i pa neseserman ki ou pou kapab gannyen letan ou al dan market. So, tousala i bann risk ki letan ou regard li dan son totalite, ou pa kapab zis donn ogmantasyon saler. Apre osi, letan ou'n donn en ogmantasyon saler, si i arive avek tou sa bann risk ki annan, ki ou bezwen koup sa depans dan lefitir. E dimoun in abitye avek sa ogmantasyon en saler, e si ou al koupe, i pou annan en pe plis kekfwa mekontantman avek nou popilasyon. So nou bezwen en pe pli pridan dan nou bann depans, pa zis akoz reveni pe antre, zis aprezan nou kapab ogmant dan tou bann depans gouvernman. E pour terminen, SS Payet, avek sa performans ekonomik e fiskal, ki mannyer gouvernman e Minister Finans pe mazin bouz devan? Eski, par egzanp, gouvernman pou kontinyen lo sa laliny disiplin fiskal? Wi, pour nou, definitivman nou pou kontinyen, akoz dan mwayen term ki nou'n fer, se pour nou kapab fer nou det vin en pe pli soutenab. Parey mon'n dir ki nou det aktyelman, lafen Zen 2021, ti 80.7%. Me selman nou prozeksyon pour fer li anba 70% by 2026. So, by 2026, pour kapab fer sa arive, ou bezwen annan bann diferan reform ki ou bezwen fer. E enn ladan se pour nou kapab sorti lo defisit bidzeter e pour ariv en bidze sirplis. So, pour ariv sa osi, ou bezwen kapab annan adisyonnel reveni e revwar ou bann depans osi. E ladan se ki bann reform ki nou fer dan gouvernman pour fer sir ki at least i annan plis konsolidasyon dan depans gouvernman. Nou konnen nou pe travay avek bokou nou bann lantrepriz piblik pour zot pe vin en pe plis, annan plis lefikasite e redwir depan lo gouvernman, lo kote bidze, pour zot kapab soutenir zot lekor. So sa, enn de travay ki nou pe fer, i annan the results-based management pour fer kapab annan the public service pour vin pli performan e annan bann target pour zot kapab achieve medium term. Nou annan osi pour nou kapab revwar nou bann polisi ki afekte private sector, pour fer sir i annan plis krwasans, plis grosi dan sekter prive. So, i annan ankor en kantite travay pour nou fer. Nou pe mazin osi lo nou digitalization of gouvernman, nou bann servis ki nou provide to sekter prive. So, avek sa, mon krwar, once ki nou achieve sa bann target, nou pou kapab dir ki nou'n sorti sitan lwen e nou'n met lekonomi Sesel dan en pli bon sitiasyon, lanvironnman, nou kapab dir. SS Payet, mersi pour sa lekleraz. E zisteman, sa ti Economic Watch, vey byen ou pers e ou lekonomi. Mersi pour swiv sa enn progranm. Bonswar.